social midiyar mazé dhoilla bodhoilla goríyoré duk ókkol dedde asé, duk ókkol der. Añí Cék Burhán edde ar muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé naettefaki ar anbon óiye buli hoiyóre koumor bútore social midiyar mazé becá-becí duk ókkol onoráre dibollá buliyóre sar, onoráre dito sar, onorá hono hálotor mazé e duk iínoré kobul nogoríba. Kiyá? Añáttu yián zana asé, fura Ruáingga koum íba bekuf noó. Fura Ruáingga koumor sók iín fisóttu noó. Iín beggún uggúa uggúa fura Ruáingga koum iín salak. Onorá ziíne dúka dibollá sór, hono hálotor mazé tuáñrár dúkabazi Ruáingga koumor muúntu nosolibó, akérator mazé nosolibó, nosolibó, yián to hotá, duniyar mazé dó nosolibó. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Mor bái ain, añí edde añár bái muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé hono kisimor iktilaf, anbon, naettefaki bilkúl ói nofaribó. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.